Pêl-fasged Cadair Olwyn. Ers 13 o flynyddoedd mae pobl wedi heidio o bell ac agos i'r clwb arbennig yma yn Aberystwyth. Ac un o'r rheini yw Miller. Fi'n Miller, fi'n 10 a fi dod o Dyfach yn Lindre. Fi'n dod fan hyn i Aberystwyth achos mae gêm yn really da a mae pawb yn clwb yn really neis i fi. Rhaid bod quick mewn y cadair, gael strong breichiau. Mae y sport quite caled, ond di ddim gallu content y book fight cover. Mae pêl-fasged Cadair Olwyn yn gamp sy'n agored i bawb. A theulu Miller hefyd yn ymuno yn yr hwyl. Yn ysgol mae ffrindiau fe yn dda yn chwarae pêl-droed, ond fan hyn mae Miller yw y pro a mae fe'n just yn rhoi hyder mawr iddo fe. Mae fe rhywle, mae Miller yn just thrifo i fod yn honest. Mae ni'n dod fan hyn a gyr y teulu yn wared da fe. A mae fe just yn gwneud hollol wahaniaeth, mae fe'n dod i fyw. Ar ôl i Baralimpwyr y byd sereni ym Mharis dros yr haf, mae yna alw nawr ar ysgolion i sicrhau bod gwersi chwaraeon yn addas a chynhwysol i blant gydag anableddau. A rhai o Baralimpwyr Cymru, fel yr hwyfwr Ben Pritchard, am weld Llywodraeth Cymru yn gwneud ei gorau i wireddu hyn. Mae Llywodraeth Cymru'n dweud bod gwersi wedi cynllunio i gynnwys pob dysgwr, ac y dylai ysgolion darparu amrywiaeth y chwaraeon a gweithgareddau sy'n addas i bawb. Mae angen lot mwy. Achos mae dim pawb gallu gael opportunities i aclu chwarae fe. Achos mae so far away i rai pobl. Dim ond 25% o blant anabl sy'n dweud ei bod yn cymryd rhan yn reolaidd mewn chwaraeon yn yr ysgol, sy'n gwneud clybiau fel hyn yn bwysig iawn, gan roi cyfle cyfartal i bawb gymryd rhan.